Chi sakhi nou hi akeng kisuh kha ahin. Tua hi kajan pat tau ahin. Kaulianpu. Ama hi gamlanga doctor ahin. Sa langa hi ama hin mopo hi. Seikhulun, chi sakhi hi apen na hi kajah nau so tuna kan holdoh na nau ahin. Ama hin natna sot tan chi kajan chai u le. Abana mi nong khat apeng kit nin cheng khu akisukha tiuvin. Loipa ama hi Sesei, doctor langa lenpen pa hin. Doctor Sesei, Doctor Mimin, sakhi ang dam tai. Seikhulun pastor, Seikhulun ECI a. An ha doh de hita. Taona an man de, man peo. Hari do. Em de pang tri. Ai he, he mu tin a pi ka mu ti. Pi ki ka chi hing ta lo de. Ai he ne hin lo to. Ha bo ti da ko. Hoi, hoi. Ta keng kan jan tu pila lo hu, a lo hu. Tua hi kajan jai tauvin. Tua hi vaipa nan lha di hitan. Ama damsel in tin, anu koma damsel chi tante. Bye bye. Mipin bye bye kabol tauve. Phatcham khat kikhen jong leu hen. Khatvei ikimuto kit ding. One, two, three. Come on, Seikhulun!